Apwoyo Rwot Lacwec mucweyo polo ki lobo, apwoyo acholi ma gitye i Uganda, acholi ma gitye i lobo ma woko, an amito pwoyo Rwot Lacwec ni ogwokwu maber atye ka cwalo dwona pi acholi ma gitamo pi litino acholi bene ci ka ma atye iye-ni tek wunen kit ma atye kwede. Miyo wiya po i kom jami ma obedo ka timme i kom Black Angel Delet ma pe obedo yot an awuko oduro ki tyen lokki ngat ma winyo cwiny omak cinga oila ka ma an atye iye-ni wa gin acama ma aloko-ni peke. Ci kit ma atye ka koko kwede-ni Acholi omito ni kong wang abongo dong oa ki i koma me niang i guku-ni obedo anga nyo ngo-ni dano kikonyo ma pud kwo dano pe kikonyo i wi lyel Acholi oloko konyo kom kare ka owinyo ni ngat oto ci otingo soda crate acel oringo otingo dyang otero enoni pe koko dano kikonyo ma pud loko kuman legana botwu atye ki litino ma dako oweko i cawa-ni atye ka yelle atye ka gwokone i yo ma lacwec omiya ci acwalo dwona botwu wek wukonya apwoyo Rwot ogwokwu an amotowu. Apwoyo matek. Apwoyo Rwot Lacwec mucweyo polo ki lobo, apwoyo acholi ma gitye i Uganda, acholi ma gitye i lobo ma woko, an amito pwoyo Rwot Lacwec ni ogwokwu maber, atye ka cwalo dwona pi acholi ma gitamo pi litino acholi bene ci ka ma atye iye-ni tek wunen kit ma atye kwede. Miyo wiya po i kom jami ma obedo ka timme i kom Black Angel Delet ma pe obedo yot an awuko oduro ki tyen lokki ngat ma winyo cwiny omak cinga oila ka ma an atye iye-ni wa gin acama ma aloko-ni peke. Ci kit ma atye ka koko kwede-ni Acholi omito ni kong wang abongo dong oa ki i koma me niang i guku-ni obedo anga nyo ngo-ni dano kikonyo ma pud kwo dano pe kikonyo i wi lyel Acholi oloko konyo kom kare ka owinyo ni ngat oto ci otingo soda crate acel oringo otingo dyang otero enoni pe koko dano kikonyo ma pud loko kuman legana botwu atye ki litino ma dako oweko i cawa-ni atye ka yelle atye ka gwokone i yo ma lacwec omiya ci acwalo dwona botwu wek wukonya apwoyo Rwot ogwokwu an amotowu. Apwoyo matek.